Мостай Кәрим. Уңдым. Ярты буат дигән ят төбәгә, бәй, килеп тә шулай кундыммы? Тирә-якка карап, сама йөрөтәм. Уңдыммы тим, әллә туңдыммы? Уңдым. Туган елым 19-дан уңдым. Октябрьдан туган айымдан. Ана нисек минең юлдарыма Һарыйындуҙ һибә ҡайындар. Тупрағымдан уңдым, Башҡортостан, һин төйәгем минең ҡәҙерлем. Күк сымылдыҡ ҡорған сәңгелдәгем, һиндә булһын йылы ҡәберем. Кешеләрҙән уңдым, улар мине өйрәтте, тик юҡҡа ҡаҡманы. Дуҫтарымдан уңдым, улар керҙе, ҡағып тормай ғына ҡапҡаны. Мөхәббәттән уңдым, ышанысты өҫтөн ҡуйҙы барлыҡ анттарҙан. Шик белдереп үҙен кәмһетмәне, хатта шикләнерҙәй саҡтарҙа. Яуҙарымдан уңдым, еңеү килде, һәләкәттәр сигендә. Яраларҙан уңдым көнөлгәре, алып китмәнеләр тегендә. Бара торғас, исемемдән уңдым, кеше алдында кәм-хур итмәне, һәм холҡомдан уңдым. Илертмәне маҡтауҙарҙың татлы икмәге. Күп нәмәнән уңдым, рәхмәт һеҙгә, хәйерле төн һеҙгә үткәндәр. Эйе, уңдым, күп нәмәнән уңдым. Минән уңды микән бүтәндәр?